المرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين. كافة الأولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا، حلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام البخاري، ثم إلى روح صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته الوالد أحمد خان عبد الله، إخواني أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Ta' monyè sè rèya. Entar. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. Monyè ta'? Anu apa pasang ta' monyè? بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه، عن نافع. Saking Sayyidina Nafi', عن ابن عمر, saking, napa niku, عن ابن عمر, saking Sayyidina Abdullah bin Umar رضي الله عنهما, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah. عنهما, saking karone sinten? Sayyidina Abdullah, Sayyidina Nafi' lan Sayyidina Abdullah bin Umar. قال, dawuh sapa Sayyidina Abdullah bin Umar. Rupane dawuh, "وجدت امرأة مقتولة في بعض مغازي رسول الله صلى الله عليه وسلم." وجدت, nemmo sapa ingsun, امرأة, ing siji wong wadon, مقتولة, hale den pateni, في بعض مغازي رسول الله, ing dalem setengahe pira-pira peperangane Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. فنهى, mongko nyegah utawa nglarang sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nglarang عن قتل النساء, saking mateni pira-pira wong wadon, والصبيان, lan mateni pira-pira bocah cilik. عن قتل النساء, saking nglarang saking mateni pira-pira wong wadon, والصبيان, lan mateni pira-pira bocah. Dari Sayyidina Nafi', dari Sayyidina Abdullah ibn Umar, قال, adhâbu, pasèra Sayyidina Abdullah bin Umar, "وجدت امرأة مقتولة," sèngko' neng sèttong paperrangan dhâri pan-bârâmpan paperranganna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nemmo sèttong orèng binè' مقتولة, terbunuh, èpatè'è. Berarti dhâddhi korban neng paperrangan nèka. Karena perang nèka hakikatta adalah شفقة ورحمة, kebellasan saongghuna. Bânnè perusakan è dhâlem paperrangan nèka, mon saongghuna. Bânnèyan bi' paperrangan sè samangkèn panèka. Antarana Palestina bi' Israel nèka pon ngerosak pon Israel amponan. Amerika bi' negara sè laèn. Kè aslina paperrangan nèka èwujudaghi ghi karena napa nyamana ghellâ' شفقة ورحمة, karena bellas. Karena mon ta' èperrangè, anèka semakin terjadi kekufuran, akan semakin terjadi kemusyrikan semakin besar. Karena nolong orèng sopajâ ta' terjerumus dalam kekafiran nèka kan termasuk bellâs nèka. Saongghuna Islam tidak menghendaki peperangan. Tapè karena dengan cara nga' nèka untuk mempersempit orèng-orèng sè ngajhâk dâ' ka kekufuran nèka, ya maka mau tidak mau harus terjadi peperangan. Lah, tetapi dalam peperangan nèka bâdâ aturan. Sèttong, ta' ollè matè'è orèng binè'. Nomer dua, ta' ollè matè'è kana' kènè'. Nah, karena bâdâ orèng binè' sè terbunuh neng peperangan nèka, nèka persisâ neng Ghazwatu Fathi Makkah. Èngghi ka'dinto neng peperangan penaklukan kota Makkah. Sè ka'dimma kota Makkah sabellumma bâdâ Fathu Makkah nèka èkowasaè bân orèng-orèng kafir, neng sekitar Ka'bah ka'dinto sebanyak 360 berhala. Èkowasaè kota Makkah bi' mereka. Kekufuran semakin merajalela, kesyirikan semakin menjadi-jadi. Nah, akhirnya terjadi èngghi panèka Ghazwatu Fathi Makkah. Peperangan pembebasan kota Makkah. Wah, nèka panjang kisahna nèka, karena orèng-orèng kafir nèka ta' bisa ètegghu' janjina, plin-plan. Ternyata perjanjian neng Hudaybiyah anèka èingkarè bi' orèng-orèng kafir nèka. Èngghi panèka perjanjian genjatan senjata tanpa bâdâ peperangan, tanpa bâdâ pembunuhan. Ternyata orèng-orèng kafir sanèka khianat dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sè ampon lè' tanda tangan neng èkoca' Sulhul Hudaybiyah. Perjanjian damai neng tempat sè anyama Hudaybiyah. Nah, lapor dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Dâ' remma ya Rasulullah, nèka kafir Makkah nèka mengkhianati janjina Sulhul Hudaybiyah nèka, napa nyamana, èingkarè bi' orèng-orèng nèka." Nah, akhirnya buntu Kanjeng Nabi. Padahal pon janji pon genjatan senjata, adâ' peperangan ponan. Ternyata dari pihak orèng kafir nèka mensuplai senjata-senjata bagi orèng-orèng sè niat jahat dâ' ka orèng Islam. Dhâddhi ngènjhâm orèng untuk membuat onar, membuat kerusuhan. Èberri' senjata, èlindungin, bân sapètorotta. Buntu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya mempersiapkan kurang lebih 10.000 tentara kaum muslimin untuk membebaskan kota Makkah dari orang-orang kafir. Nah, ya. Anèka di antarana, napa nyamana, di antarana peperangan. Kanjeng Nabi nèka perang kurang lebih 25 napa 27 Kanjeng Nabi nèka perang. Bânnè pas neng-enneng karè nyaman ro-nyoro, bhunten. Perang Khandaq Kanjeng Nabi nèka ngalè sampè' kalowar dârâ tanangnga. Perang Uhud, ya, perang Badar, hampir peperangan besar nèka èhadirin langsung dhinèng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah. Thayyib. Anèka Fathu Makkah. Sampè' mangkèn, mandhâr padâ dâpa' kabbhi malè onèng dâ' tempat-tempat sejarah nèka, ya. Fathu Makkah. Nah, ketika mengirimkan 10 pasukan panèka, dhâddhi bi' Kanjeng Nabi strategi nèka luar biasa. Dâri 10.000 nèka èbâdâddhi empa' kelompok bi' Rasulullah. Bâdâddhi empa' kelompok sè bhâkal maso' dâ' ka kota Makkah melalui empat penjuru arah sè berbeda. Dâri kassa', dâri kassa', dâri kassa', dâri kassa'. Nah, ya, untuk penaklukan kota Makkah nèka. Dan setiap pasukan bi' Rasulullah èteggessi. Setiap pasukan nèka, jangan ada pertumpahan darah. Tujuan kita adalah menaklukkan kota Makkah. Bânnè membunuh penduduk kota Makkah. Anèka èwanti-wanti bi' Rasulullah. Jhâ' sampè' mengalirkan darah, jhâ' sampè' bâdâ pembunuhan. Èwanti-wanti, èteggessè. Setiap pasukan nèka bi' Kanjeng Nabi, jangan terjadi pertumpahan darah atau menyerang kecuali dengan terpaksa. Dhâddhi, dinna' rèya dâteng, tojjhuna ta' matè'na orèng, ta' menindasa penduduk, tetapi untuk menaklukkan kota Makkah sè èkowasaè bân orèng-orèng kafir. Nah, karena tojjhuna syafaqatan wa rahmatan, tojjhuna untuk menyelamataki orèng-orèng Makkah dâri kekafiran ghellâ'. Bânnè karena bâji', bânnè karena enten, karena nèser, karena nèser. Tojjhuna perrang nèka bânnè karena untuk membunuh atau membasmi, napa bahasana orèng samangkèn nèka, untuk membunuh, èpabersih penduduk, nenten. Untuk Islam nèka ta' sanèka. Èlarang matè'è kana' kènè', èlarang matè'è orèng binè', bahkan ketika Fathu Makkah, Kanjeng Nabi selalu berpesan dâ' 10.000 pasukan ghellâ', "Jangan sekali-kali membunuh, terjadi pertumpahan darah, kecuali terpaksa." Ah, mon terpaksa èserrang, baru nyerang. Selama ta' nyerang, jhâ' sampè' nyerang. Kanjeng Nabi keliling waktu panèka, mengumumkan melalui pasèra, termasuk Rasulullah nèka ketika nèka betul-betul ajâgâ tako' terjadi pertumpahan darah nèka. Maka pèreng Kanjeng Nabi nèka membawa pasukan besar 10.000, buru kabbhi orèng-orèng kafir nèka. Jhâ' pangecut nèka. Ghi' padâ bi' rèng satèya rèya la, bângalla coma neng media sosial rèya. Bângalla coma neng Facebook, neng YouTube, jhâ' debat jhâ' buru. Nih, ta' andi' nyalè sakalè. Èngghi sanapa kalè pon sè orèng-orèng nga' nèka sareng Ustadz Wafi, sareng Ustadz Ajir, Jogja bhâreng kassa. Akhèrra kapèreng jhâ' bahwa Kanjeng Nabi nèka bhâkal menaklukkan kota Makkah, bhâkal nyerrang, èkèra nyerrang. Tapè Kanjeng Nabi pon apessen, "Sènga' jhâ' matè'è orèng binè', jhâ' matè'è kana' kènè', jhâ' sampè' matè'è pa-sapa." Karena tojjhuna Fathu Makkah, tojjhuna aperrang rèya bânnè untuk membunuh. Akan tetapi syafaqatan wa rahmatan, karena kasih sayang bân kabellâsân, sopajâ orèng-orèng ghellâ' èangkès dâri kakufuran. Buru kabbhi, termasuk bâdâ sè ngancèng labâng dâri dâlem, ya. Bâdâ sè buru dâ' bungkona Abu Sufyan bin Harb, sè palèng bâji' ka Kanjeng Nabi, sè palèng ghettol sè matè'na Ghustè Kanjeng Nabi. Apa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Antumut tulaqa, bâ'na kabbhi bebas. Engko' dâ' ta' matè'na kakè. Engko' dâ' rèya untuk nyalamettaghinah kakè dâri kakufuran. Antumut tulaqa, bâ'na jhâ' ko'-tako' dâri sèngko', bâ'na bebas kabbhi." Kanjeng Nabi kan ta' pernah engkar janji. Bilâ ca'na Kanjeng Nabi bebas, bebas. Bâdâ sè noro' karena terro salamet, ta. Engko' mon ta' noro' tako' èpatè'è. Bâdâ sè noro' pajhât karena tertarik dâ' Islam, ternyata Islam betul-betul rahmat, bellas ongghu. "Antumut tulaqa, bâ'na bebas kabbhi, bâ'na bebas kabbhi." Ya. Bahkan, anèka termasuk para pasukan sè bânnya'an 10.000 korang lebbi panèka. Anèka dâri kota Madinah menuju kota Makkah persis tangghâl 10 bulân Ramadan, taon kedelapan dâri Hijriyah. Masya Allah, ya. Ki, walaupun bâdâ neng jalur-jalur menuju kota Makkah nèka bâdâ perlawanan kecil menuju jalan Makkah nèka, Makkah sè bâbâ, maksudnya sebelum masuk kota Makkah, anèka bâdâ sempat bâdâ perlawanan dâri orèng-orèng kafir nèka. Namun para pasukan nèka, karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan cepat menenangkan para sahabat sopajâ jhâ' terpancing, èprovokasi, èprovokasi. Tapè Kanjeng Nabi dengan langsung, dengan tegas, jangan terprovokasi, jangan terpancing, walaupun bâdâ perlawanan-perlawanan nga' nèka. Ya, sehingga setelah Kanjeng Nabi memenangkan pertempuran panèka, memenangkan dan dapat menaklukkan kota Mekah, maka Tadâ' sama sakalè perlawanan dâri orèng-orèng kafir nèka sobung pon. Pentolan-pentolan orèng-orèng kafir nèka, tokoh-tokona ampon menyerah, ampon mengakui dâ' ka keunggulan bân kehebatan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kanjeng Nabi keliling kota Mekkah nèka, kambi maca, "Ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Kambi nèka èli-bâli bi' Kanjeng Nabi. Tolèsan-tolèsan sè bârnèng Ka'bah, tolèsan-tolèsan sè, napa nyamana, è dâlem Ka'bah atau è lowar Ka'bah, nèka èsoro ghântè bi' Kanjeng Nabi. "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Shadaqa wa'dah, wa nasara 'abdah, wa hazamal ahzaba wahdah." Ghântè tolèsan kabbhi nèka. Berhala 360 robbhu kabbhi, palèng rajâ nyamana Hubal. Berhala rajâ. Mon ana' jhâ' nyamaè Hubal, nyamana berhala nèka. Nah. Nèka malè onèng ghuli sampèyan, nga' apa? Samangkèn. Marèpata sèra sè ta' nangès sè katèngal Ka'bah. Samangkèn, atèna pasèra sè ta' ngetter ngatèla' Ka'bah? Hanya orèng-orèng munafik bân orèng-orèng sè ta' bhendher sè dâpa' ka Mekkah, ta' bhâkal nangès bân ta' bhâkal ngetter atèna. Berwarna hitam, berkiswah, semerbak mewangi, harum. Barokana sèra nèka? Mon bânnè parjuwanganna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalabân bâdâ peristiwa Fathu Makkah. Abâli sapa ka Kanjeng Nabi, Pak? Sè nga' rèya parjuwanganna Kanjeng Nabi ka aghâma nèka. Sè asalla Ka'bah èkowasaè bân orèng-orèng kafir. Èkoca' zaman-zaman jahiliyah, matè'è orèng binè', matè'è kana' kènè', sopajâ Islam bhidhâ. Ta' padâ bhâreng mereka, mereka orèng kafir, matè'è kana' kènè', matè'è orèng binè'. Maka Kanjeng Nabi ketika sèttong peperangan ghellâ' mangghi sèttong rèng binè'. Orèng binè' sèttong bâdâ sè matè. Fa angkara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atau fanaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an qatlin nisa wa sibyan. Bâdâ orèng binè' sèttong sè terbunuh dâri mereka. Kanjeng Nabi onèng. Maka Kanjeng Nabi melarang dan mengingkari perbuatan nga' nèka. Matè'è orèng binè', matè'è kana' kènè'. Lah, kecuali mon pajhât mendessa', mendessa'an. Napa? Mendessa'an mon pajhât orèng binè' bân kana' kènè' ghellâ' bergabung ikut menyerang. Anèka pon la ta' bisa èhindari mon nga' nèka ponan. Ya, ampon ta' bisa èhindari nèka manabi pon la menyerang dâ' umat Islam nèka ampon ta' bisa èhindari. Tayyib. Kecuali kana' kènè' bân orèng-orèng kafir ghellâ' bergabung bân noro' nyerang ka umat Islam, maka tadâ' pèlèyan polè, tadâ' jhâlân laèn kecuali nyerang kèya. Selama ta' èserrang, selama orèng binè' rè ta' ro'-noro', karena rata-rata orèng binè' ta' noro' aperrang. Kana' kènè' pon ta' andi' kemampuan, tapè mola neggu' senjata mereka walaupun binè'. Nah, walaupun kana' kènè' mon neggu' senjata, bisa matè kèya orèng Islam nèka. Akhèrra ollè. Mon pajhât, napa nyamana, orèng binè' ghellâ' bân kana' kènè' ghellâ' noro' bergabung dâ' barisan-barisanna orèng kafir. Nah, tayyib. Dâri hadis nèka, pertama, èngghi ka'dinto dilarang membunuh perempuan dan anak-anak kecil selama mereka tidak mengikuti, tidak bergabung dengan orang yang ikut nyerang, kecuali mereka noro'. Fa innahum yuqtalun. Mon pajhât mereka nèka fa idza kanu kadzalik, noro' nyerang, neggu' senjata, noro' matèna dâ' orèng Islam, walaupun orèng binè', walaupun kana' kènè', fa innahum yuqtalun. Berarti noro' perangè kèya. Selama nèka ta' mengancam, ta' neggu' senjata, terros ta' noro' merangè, èlarang bi' Kanjeng Nabi jhâ' sampè' matèn orèng binè', jhâ' sampè' matèn kana' kènè'. Nèka Islam nèka. Ta' bân-sarobân matè'è orèng. Ya. Orèng binè' bânnè mosona. Sampèyan ta' nemmo moso, binè nèka moso. Tokol ètampèlèng. Iyâ ta' alabân, pajhât mosona sè binè'. Èjotos. Bisa kastang ghi sampèyan. Ka rumah sakit sè majârâ sampèyan, ka tokang pècet akontrol ka rumah sakit, èvisum bhâreng ghi sampèyan, ya lesso kèya, lesso dhibi'. Mangkana ta' ollè. "La tadribil wajha wa la tuqabbih." Jhâ' nokolan mowa bân jhâ' ngoca'an jhubâ' ka rèng binè'. È dâlem paperrangan pon èator bi' Kanjeng Nabi, jhâ' sampè' matè'èn orèng binè', matè'èn kana' kènè'. È dâlem rumah tangga pon, rèng binè' nèka terhormat. "Ma akraman nisa illa karim, wa ma ahanahunna illa laim." Tidaklah seorang laki-laki menghargai seorang perempuan kecuali karim, orèng lakè' sè molja nèka. "Wa ma ahanahunna illa laim," mon bâdâ orèng lakè' menghinakan orèng binè', illa laim, kecuali orèng lakè' ghellâ' adalah orèng lakè' sè biadab, orèng lakè' sè korang ajhâr. Bânnè mosona. È dâlem paperrangan ta' ollè atokar bi' sè binè', ta' ghâjâ sakalè. Tokar jâ bi' rèng kapèr, bi' Cèna lè la, Pak. Tokar bi' binèna. Ghi' ta' alabân. Jhâjhâl nyarè sè bângal kèya. Ta' ghâjâ sakalè. Tokaran mosona binèna. Ya. Jâ rèng binè', ya, ghi' la seranga, bâ' ghighiri la tako' rèng binè', jâ. Nunggu todhi', Gus, nunggu todhi' kèya. Rèng binè' jhâ' ka moso. Èngghi. Jhâ' kasarè. Karna rèng binè' nèka dâri tolang, mon èpennèng, ya bengko', mon èkasarè, potong. Ya la alem, metto. Jhât matakerjhât, sampèyan. Guh. Arapa, Ka'? Ta' rèng ngangghuy sapa bi' engko' bân. Cè' pantes bân ngangghuy kalambhi jiyâ. Potonganna jiyâ la cè' sennengnga engko'. Ghi co-koco bhâi, pon. Masih ta' kadhi jiyâ ta' apa-apa. Tebâng neggu' todhi' sampèyan nèka. Wah, ngala' todhi' kadhu. Ya. Lah, selama orèng binè' bân kana' kènè' nèka ta' bergabung, maka ta' ollè. Tayyib, anèka larangan membunuh perempuan atau menyerang orèng binè' bân kana' kènè'. Terus dâri hadits nèka betapa Kanjeng Nabi nèka rahmat, bellas Kanjeng Nabi nèka. Posisi mennang nèka lho, Fathu Makkah nèka. Posisi mennang Kanjeng Nabi nèka. Bâjâna mon rèng mennang rè la ta' mèkkèr pa-apa. La karè nyaman sèbet, sèbet, sèbet. Jhâ' la mennang. Tapè Kanjeng Nabi enten, "Antumut tulaqa." Bân bebas kabbhi. Sè buru dâ' bungkona Sufyan, Abu Sufyan bin Harb. Sè buru dâ' bungkona rowa. Dâ' pentolan-pentolan. Buru kabbhi, tako' kabbhi. Kanjeng Nabi ta' nyerrang. Nah, Kanjeng Nabi ta' sadis, ta' bengis sènga' orèng-orèng kafir nga' nèka. Rahmatan lil alamin Kanjeng Nabi ini betul-betul, ya, betul-betul napa nyamana, katon bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nèka betul-betul menyayangi dâ' orèng binè', menyayangi dâ' kana' kènè'. Mangkana Kanjeng Nabi, "Laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa lam yurham saghirana." Bânnè tang golongan mon bâdâ orèng ta' hormat, ta' amolja'aghi dâ' sè lebbi towa, bân ta' sayang dâ' sè lebbi kènè'. Bânnè tang golongan, can Kanjeng Nabi. Dhâddhi golongan Kanjeng Nabi rè sè les-bellas sèttong. Dâ' rèng sè lebbi seppo ahormat, yuwaqqir kabirana. Bahkan Kanjeng Nabi manabi sè kanan, sè kacèr, sè kanan, sè kanan nèka lebbi ngodâ, sè kacèr nèka lebbi seppo. Tapè tettep ngadâ'aghi tayamun Kanjeng Nabi nèka sè tengngen, ompama bherri'na ngènom, sè tengngen nèka pakadâ', coma karna lebbi seppo, apamèt dâ' sè lebbi, sè kanan ghellâ'. Saporana, sampèyan dhâggi' marèn sè lebbi seppo. Saongghuna sampèyan sè berhak karna sampèyan ghir kanan ghulâ. Mon ko' èberri' jhâjhân, èberri' ngènom. Tayamun, sè kanan kadâ'. Tapè karna sè lebbi seppo, sè lebbi seppo èpakadâ' bi' Kanjeng Nabi. Nuduwaghi ca' Kanjeng Nabi nèka hormat dâ' sè lebbi seppo. Sayyidina Ali bin Abi Thalib, setelah mèreng sanèka dhâbu dâri Kanjeng Nabi, pernah lambat sholat berjamaah. Lambat sholat berjamaah nèka neng kalangan sahabat nèka musibah, pon, Pak. Bâdâ sèttong sahabat ta' berjamaah, èentarè ngarèng kapatèyan, nyalabât kabbhi. Karna musibah akhèrat lebbi rajâ musibah dhunnya menurut mereka. Tapè kaulâ sampèyan nganggep musibah dhunnya lebbi rajâ tènèmbhâng musibah akhèrat. Sèngko' bânnya' rèng entar belasungkawa, nyalabât, nangès, sossa, arapa polana kapatèyan. Iyâ wajar. Tapè sahabat enten. Mon bâdâ sèttong sahabat ta' berjamaah sakalèyan bhâi, èentar, èentar. Nyalabât. Arapa? apa bâ'na? Sakè' apa bâ'na? Bhuto apa bâ'na? Ma' dâlla ta' abhâjâng berjamaah bi' Kanjeng Nabi." La Sayyidina Ali lambat. "Arapa Ali ma' lambat?" can Kanjeng Nabi. "Èngghi ka'dinto ghellâ' dân kaulâ ta' bisa nyalèp, lèbât neng sèttong jhâlân, ternyata è adâ'ân kaulâ bâdâ orèng sè lebbi seppo. Kaulâ kabâtèr nyalèp sè lebbi seppo ghellâ' ta' termaso' ahormat dâ' orèng seppo." Ya, mon satèya belajar masih ghurun, Pak. Ada apa aja? Sobung. Nah, taib. Kana' kènè'. Sayyidina Umar bin Al-Khattab palèng cintana dâ' kana' kènè' nèka. Sampè' è dâdâna Sayyidina Umar nèka, kana' kènè' nèka ongghâ toron. Ca'-menca', ongghâ dâ' dâdâna Sayyidina Umar. Bâdâ orèng katèngal nèka ingkar ka Sayyidina Umar. Sayyidina Umar rè sètan bhâi tako'. Orèng kafir padâ buru ka Sayyidina Umar. Sè hijrah dâ' Madinah rang-terrangan coma Sayyidina Umar, Pak. Laènna ngèrèm kabbhi. Sayyidina Umar tho rang-terrangan. Sapa-sapa sè terro binèna randhâ, amba Umar bin Al-Khattab. Sapa-sapa mon terro ana'na dhâddhi ana' yatim, amba Umar bin Al-Khattab. Adâ' sè ngamba. Prèi, los. Palèng bângal orèng. Tapè ma' bâdâ dinna' ya kadhâri Sayyidina Umar. Aghâjâ binè' ghânèyan. Ha, ta' ghâjâ sakalè. Protes ka Sayyidina Umar. "Ma' sanèka panjhennengngan ternyata Sayyidina Umar?" "Lish, arapa?" "Ternyata sampèyan coma dhâddhi macan bâdâ è lowar, ternyata dhâddhi kocèng è compo' sampèyan. Kana' kènè' ta' songkan ka sampèyan, kana' kènè' bângal ghâ-ongghâ." Sayyidina Umar adhâbu, "Jhâ' ma'-semma' ka engko' bâ'na. Bâ'na berarti bânnè rèng, bânnè golonganna Kanjeng Nabi bâ'na." Arapa? Kanjeng Nabi adhâbu, "Bânnè tang golongan orèng sè ta' hormat dâ' sè lebbi towa, bânnè tang golongan orèng sè ta' bellas dâ' kana' kènè'." Kanjeng Nabi biyasa. Sayyidina Anas bin Malik ghi' kènè'. Èsoro ka pasar, ta' teng-dâteng, ta' lè-molè. Dâmma Anas bin Malik, èsarè bi' Kanjeng Nabi ternyata ngèrèm tèkè-tèkan. Kaloppaè jhâ' Sayyidina Anas bin Malik èro-soro bi' Kanjeng Nabi, ta' molè, kaloppaè dâri kènè'. Ternyata Sayyidina Anas bin Malik nèka tèkè-tèkan bi' kancana. Èsarè bi' Kanjeng Nabi, langsung ètegghu' dâri budi. Teppa' nèka dhâddhi. Sayyidina Anas bin Malik dhâddhi. "Ayo, sarè. Ayo, sarè." Sanèka kassa'. Sayyidina Anas bin Malik dhâddhi. Teppa' sanèka. Ètegghu' bi' Kanjeng Nabi dâri budi. Plak. Ètegghu' bi' Sayyidina Anas bin Malik. Engko' tao rè, arè tanangnga Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saporana ka'dinto, ya Rasulullah. Kaloppaè, biyasa kana' kènè' kaloppaè nga' nèka. Dâri cintana Kanjeng Nabi dâ' kana' kènè', apa polè dâ' kana' yatim. Ya. Palèng cintana dâ' kana' yatim, palèng bellas dâ' kana' yatim. Èghindhung bi' Kanjeng Nabi. Èemban bân Kanjeng Nabi. Arapa bâ'na ma' ta' noro' amaèn bi' kancana? Dân kaulâ ta' andi' kalambhi anyar, ya Rasulullah. Dân kaulâ ta' ghâbây dhâ'ârân sè saè, ya Rasulullah. Dâmma, aina abuk? Abi qad mat. Dâmma bapa'na? Bapa' kaulâ ampon sèdhâ, ya Rasulullah. Kanjeng Nabi langsung manjheng, èemban, "Ana abuk, engko' bapa'na kakè. Molaè satèya jhâ' sossa. Molaè satèya jhâ' bingong. Molaè satèya jhâ' kakè jhâ' seddhi. Ana abuk, engko' bapa'na bâ'na." Mangkana Kanjeng Nabi koca' Abul Aitam, bapa'na kana' yatim. Bellas sara Kanjeng Nabi dâ' kana' kènè' nèka. Èngghi. Tapè bâdâ ketegasan, bâdâ kasih sayang. Oh, ana' ta' sakola, ya kerreng. Ana' ta' ngajhi, ta' asholat, ya harus bâdâ tegas. Harus bâdâ ketegasan. Urusan rahmat, sayang laèn, Pak. Tapè urusan ngajhi, urusan bhâjâng, urusan, ya, harus bâdâ tegas. Èngghi, dhâddhi anèka menunjukkan kadhi napa kasih sayangnga Kanjeng Nabi dâ' kana' kènè'. Bahkan katemmo kana' kènè' Kanjeng Nabi nèka ta' songkan, ta' enggan apa, ta' risih. Olo' salam kadâ' Kanjeng Nabi dâ' kana' kènè' nèka. Kaulâ bhâi, ya ghellâ' non sèbu, la ta' jhâu bi' sèfat-sèfat jârèya. Dhu, napa olo' salam jâ' rèng ta' na-ghenna rowa. Napa olo' salam jâ' kana' bu'-lembu'. Jâ' sajân jâ' adâ' ghunana. Tapè enten Kanjeng Nabi. Ketemmon kana' kènè' nèka Kanjeng Nabi olo' salam kadâ'. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-badi'u bis salam bari'un minal kibir." Orèng sè ngadhi'in olo' salam bânnè rèng sombong, jâ. Karena Kanjeng Nabi dâ' kana' kènè' nèko lo' salam, Pak. Dâ' orèng sè rendah-rendah, orèng sè biyasa. Bahkan para sahabat nèka rèpot sè ngadâ'na salamma Kanjeng Nabi nèka. "Al-badi'u bis salam bari'un minal kibir." Orèng sè ngadâ'na lo' salam berarti orèng ghellâ' ta' andi' sèfat sombong. Wah, rowa tang murid, rowa tang santrè, rowa tang alumni, rowa tang bawahan. Sè pantes rowa lo' salam ka engko', engko' ta' pantes. Ya sombong berarti. Rèpot sè maso' sowarghâ. Ya Kanjeng Nabi, mento ko' orèng ghi' olo' salam dâ' kana' kènè'. Nah, urusan nakal, tambeng, ta' abhâjâng, ngala' dina orèng, ya kodhu tegas. Tongghâllâ nèka aperrang, aperrang bânnè karna bâji', karna sayang, ghighir ka ana', nokol ka ana', ka santrè bhârâng. Èngghi polana sayang, bânnè karna bâji'. Apa sè èkabâji'? Sobung. Yâ ta' ngèco' pèssèna, yâ ta' ganggu. Sobung. Mornè ghuru nokol neng madrasah, murid èyerrès bi' ghuru neng madrasah. Yâ mornè karna sayang nèka, bânnè karna dendam, karna bâji', sobung. Dhâddhi, pakadâ' rahmat nèka. Kasih sayang, "Irhamu man fil ardi, yarhamkum man fis sama." Bellasi makhluk-makhluk sè neng bhumè, ya, maka para malaèkat bhâkal abellasi dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan. Mola ta' andi' bellas dâ' orèng binè', ta' andi' bellas dâ' kana' kènè'. Empon sè arapa bellesna Pangèran. Dâ' orèng binè' jhâ' tentara. Kodhu dâ' iyâ tho' binèna. Kan dâ' iyâ tho' tentara rowa. Sè bâr neng Kelabongan kodhu dâ' iyâ tho'. Ta' neng sala sakonè', bayar. Ta' neng sala sakonè', bayar. Rèken alakè bâna kèron. Ngala ko-nokol malolo. Yâ korang lebbi, korang lebbi. Sampèyan bânnè rèng samporna. Kakoranganna sampèyan èpasamporna bi' kalebbi'na orèng binè'. Rèng binè' bânnè rèng samporna. Kakorangan orèng binè' èpasamporna bi' kalebbi'na orèng lakè'. Saling mengisi, saling menghargai. Serra' mon nga' nèka. Kè mon sampèyan la ta' andi' nèser sakalè. Mon sampèyan la kèra pon la ta' nèser ka sè binè', jhâ' tokolè. Pabâli rèng bâdâ rèng towana jâ. Saporana, Pa', ta' sanggup kaulâ, Pa'. Arapa, Cong? Ta' rowa orèng kaulâ polong bi' alè'na ompama. Wah, alako nas-manas sè malolo, alako sanèka, alako sanèka, kaulâ ta' sanggup. Pabâli jhâ' tokol. Karna Kanjeng Nabi palèng ta' senneng mon bâdâ orèng ngalokaè ka orèng binè' panèka. Jhâ' aperrang nèka, aperrang nèka. Pon posisi pon la ta' bisa, bahkan mungkin dâ' kanca bisa salakton, bisa sala, kemma sè èserrang, la bingung. Tapè Kanjeng Nabi tetep menekankan, "Jhâ' sampè' matè'è orèng binè', jhâ' sampè' matè'è kana' kènè'." Ètekkan bi' Kanjeng Nabi para pasukan kaum muslimin nèka. Betapa sayangnga Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dhâddhi, nèka pelajaran nèka, neng kondisi perrang bi' kulâ sampèyan, ta' ollè nyakè'è ka orèng binè', nyakè'è kana' kènè'. Lah, orèng binè' setelah ngèdhing pangajiân, dhâ' jhâ' moro nambâ, mah nambâi ngalama, nambâi hajâ orèng lakè' kocong kotang iyâ jhâ' sè. Dhâddhi, harus tao dâ' porsi masing-masing. Tugas orèng binè' bâdâ, tugas orèng lakè' bâdâ. Sanèka. Serra. Lah, mon karebbhâ dhibi', engko' mon ta' ollè, mon kakè ta' ollè engko' ollèya sapa? Jhâ' engko' bâbâna pèlèt bilâ nèko. Satèya lontor pèlèt la. Lontor, dhukona sè engko' lakèt asli ka bâ'na buwâji, mon lambâ' ko' pajhât ta' ngatèla' ka bâ'na. Masè mowa kata ako coroko dâ' iyâ jiyâ bilân ghântheng satèya la tadâ'. Adhu, adâ' bhender rèng lakè'. Ya. Nèka nerrangaghi peperangan. Karena bab nèka bab napa? Bab matè, bab larangan matè'è orèng binè' è dâlem peperangan. Masya Allah. Hatta neng peperangan, Kanjeng Nabi ta' pernah rassana ninggal sholat berjamaah. Sallallahu alaihi wasallam. Ta' pernah. Kanjeng Nabi nèka ta' pernah rassana ninggal sholat berjamaah. Dâlem keadaan kepepet nga' nèka. Bân sahabat nèka, ta' kennèng ko'-tako'è. Mon aperrang jumlana lebbi sakonè', saking diri hebatta umat Islam. Termasuk ketika pimpinan Sayyidina Salman Al-Farisi nèka. Wah, nèka paling pènter è dâlem mengatur strategi peperangan. Bârâmpa orèng kafir sè siapaghi? 10.000 Sayyidina Salman. Ah, ngèbâ 5.000 bhâi. Bânnè 10.000 labân 10.000, mon dissa' 10.000, dinna' 5.000, bisa mennang, wa. Sakèng dhâri bat-hebat, sakèng dhâri wat-kowatta para sahabat. Ketika sèttong peperangan, ternyata bânnè 10.000, ternyata 20.000. Sala perhitungan. Pasukan neng 5.000, sè èlabân 20.000. Bâdâ sè aosul, la remma rèya. Palèman bhâi jhâ' sangasaè, adâ' rè lobâr. 5.000 moso 20.000, can 10.000. Ternyata sala, sala kabhâr, sala informasi. Bâdâ sè aosul polè. Lah, apa tojjhuna perrang? Nyarè syahadah, nyarè matè syahid. Teppa' rè wis. Jhâ' abâli, mon abâli berarti laèn tojjhuna, rè tojjhuna terro matè syahid rèya. Bismillah, terrossaghi. Aè, èobâ polè strategi peperangna sareng Sayyidina Salman Al-Farisi nèka. Manabi ta' sala. Sayyidina Salman manabi ta' sala. Insyaallah Sayyidina Salman. Wis. Setiap dhâri orèng rèya, pasukan rèya sè ngèbâ peddhâng, tokol peddhângnga ka tana, sampè' tana rèya bul-membul. Can rèng kafir, "Sakonè' ta' bânnya', mennang." Bhâreng la dâpa', "Huh, ma' bânnya'." Ternyata kèng abuna tok sè bânnya'. Ghi' ta' èserrang la mundur kadâ', Pa'. Mennang kèya. Wah, hebat umat Islam nèka. Bâdâ sè ahli apana. Ya. Walhasil, selama norot ka parèntana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bân pastè èberri' kemenangan dening Ghustè Allah, bân Sayyidina Salman nèka ketika ètanya'aghi, "Arapa sampèyan ketika aperrang nèka bingung nyarè tutup cèthagghâ, tutup sèrana, helm mon cara samangkèn helm." Ampon, jhâ' ngong-bingung, jhâ' ngong-bingung, helm marèna mèlè sampèyan èghântèna. Tapè ta' ghellem tetep èsarè. Ternyata rahasia arapa engko' mè' èberri' kemenangan terros dening Ghustè Allah selama peperangan. Karena è dâlem helm rèya bâdâ obu'na Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ obu'na Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èberri' kemenangan. Lah, terros dâ' remma mon na' potona Kanjeng Nabi, dârâ dhâghingnga Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, mangkana, husnudzon bhâi pon ka orèng. Jhâ' bâ'-jhubâ' panyangka ka orèng. Èngghi, rowa toronna Kanjeng Nabi, husnudzon bhâi. Dhusana, ompama, èangghep ko-ngako. Ya, dhusana orèng jiyâ sè ko-ngako, la. Ompama sampèyan ngaranè ko-ngako. Kulâ sampèyan husnudzon bhâi. Tako' teppa' ongghu ka dârâ dhâghingnga Kanjeng Nabi. Jhâ' obu'na Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka mon aghuntengan ta' pernah toron ka tana. Èsangghâ' bi' para sahabat. Bekkas wudu'na Kanjeng Nabi nèka ta' pernah nyapcap ka tana. Bahkan nyaris para sahabat nèka aperranga sakèng arebbu'ân karèna wudu'na Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bân bekkas obu'na Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mangkèn pas ta' ollè sabhârâng, rowa ta' ollè, rowa ta' ollè, rowa ta' ollè. Ya, pas tadâ' rè nandinana Kanjeng Nabi. Èangghep ta' ollè kabbhi, syirik kabbhi. Ya. Oleh karena ka'dinto, nèka penjelasan tentang bellessa umat Islam sekalipun è dâlem peperangan. Ghi' harus mengedepankan apa? Kasih sayang. Karena tujuan perang bânnè bukan apa? Membunuh, bukan menghancurkan, akan tetapi menyelamatkan dari kekufuran, sehingga Kanjeng Nabi betul-betul wanti-wanti dâ' ka para sahabat sè laèn. Baik, matur moga dhâddhi ilmu sè manfaat. Ya, mulai samangkèn torè, napa nyamana? Pa' andi' rasa nèser, dâ' orèng binè', dâ' kana' kènè', pa' andi' rasa nèser. Nah, kalabân nga' nèka, oh, dhâddhi bi' Sayyidina Umar orèng sè aprotes ka Sayyidina Umar, sè ma'-semma' ka engko', bân. Karena bâ'na ta' andi' rasa nèser dâ' kana' kènè'. Padahal è luar Sayyidina Umar nèka, wah, sapa sè ta' tako' Sayyidina Umar? Sètan buru kok. "Wa inna syaitana la yafirru min dhilli Umar. Ma salaka Umar fi fajjin illa wa syaitan salaka fi fajjin akhar." Salèpan ta' ghellem sètan bi' Sayyidina Umar. Tako', Pak. Sayyidina Umar lèbât gang nèka, nyarè jhâlân laèn sètan. Bahkan ka jâng-bâjângnga tako' sètan. Ternyata bâdâ è dâlemma. Ongghâ dâ' dhâdhâna tra-pottrana, kaluwargana ghellâ'. Sayang Sayyidina Umar nèka. Ghi masih ghulâ bâdâ compo'. La andi' ana' binè', kadhâng èsoro kodhungan, ya la kodhungan. Dhâddhi bayi ghulâ. Moso' can ko'. Apa bâdâ video viral dâ' can ghulâ. Ya. Ya biyasa pon dhâddhi nè'-kènè' la maèn tèkè-tèkèkan, maèn rem-ngerreman è compo', ngènga' kana' kènè' pon. Biyasa pon. Èpadhâddhi embi', nompa', èpadhâddhi jhârân, soro amonyè bi' nyè-monyèna. Èngghi, ya soro. Kadhâng ta' abâli. Apolè mama' jiyâ mon èsoro. Ketemmon kancana èlang jiyâ la mon èsoro ta' abâli. Bâ' soro mellè apa? Soro ngolok sèra, soro cellu'na abi', ta' ètemmo la èlang. Kaloppa. Masya Allah. Ghânèka pon kana' kènè' pon. Ya, almarhum Ki Masyhud nèka. Sapa sè ta' kerrèng? Sapa ngoca' Ki Masyhud ta' kerrèng? Terro tawa. Nyatanya Ki Haji Busro dâpa' Arifin. Arè langganan ètempèlèng. Èngghi, kerrèng luar biasa. Abu mon ka kana' kènè'. Cintana senneng luar biasa ammi nèka. Sayang dâ' kana' kènè', dâ' keluarga, dâ' kana' kènè', dâ' na'-ana' ghulâ nèka. Èkèbâ, èkèbâ, bhunten arèna èkèbâ, èkèbâ. Kadhâng pa'-dopa' ka Malang ka'issa. Nyarè napa? Nyarè kalambhina, nyarè sarapanna pa'-dopa' ka Malang nèka. Acarèta, "Tè' gressa, dâ' kroso moro toto' Malang." Lho, sakèng bhundi? Ya nggolè'no kalambhina adi nèka, jhâ' rèng ongghâ hajji nèka pol bi'en maènan ana' ghulâ. Ettassa nèka, ollè helikopter, ollè laptop, Masya Allah. Padahal, aduh, mon kerrengnga ta' ghâ-mangghâ, Pak. Ta' nokol jiyâ mustahil aja. Kerrengnga nèka luar biasa. Sanemmona, nemmo terbang, terbang, nemmo rajâng, rajâng. Pak Fauzan almarhum, Pak Fauzan. Atret è tèmorra compo' nè. Congo' budi, Zan. Terus, terus, terus. Jengduar ko teppa'. Dâ' bhungkana apa tèmorra duwâ' ngara. Bâdâ duwâ' neng Sa'roni kassa. Dâremma, Zan? Teppa'. Oh, iyâ. Torom payar. Ronyong ngomo legendarana. Hup kakè ko. Lah, mara sè nèka sapa ghellâ' sè tokol kana'? Lè berri' roko', berri' pèssè, Pak Holili almarhum, Masya Allah. Jâgâ sossa la bhâjâng sobbhu sèyang. Wah, rèng-jhârèng, "Salatun, sapa jâ ra-korakan jâ? Kaulâ, kaulâ, kaulâ sapa? Ya, dâna bayar." Waduh, nyanyi nokol kiyaè nèka. Tapè bellessa nèka biyasa, rèng kerrèng bellessa nèka biyasa. Dâ' kana' kènè', Masya Allah, luar biasa. Sèdhâ korang sajjhâm 2 jam, Pak, korang lebbi. Sèdhâ korang, ghulâ dâ' kassa nèka jam 2, ammi korang lebbi jam 4 sèdhâna. Ghi' ngolok ana' ghulâ, padahal ana' ghulâ noko nangès ta' bu-ambu. Lebbo'no marèna ana'è, anu nangès, "Ta' apa-apa, kangen aku." Bi' maènga', "Ojo' digebbhu' arè' cili' iku, sayang ngono arè' cili' iku." Sèdhâ korang 2 jam. Ghi' maènga' nga' nèka. Sing pratèn neng arè' cili', sing anu. Kaulâ nèka ana' angkat, ta. Molaè ghi' kènè' nèka èromat bi' kèyaè nèka kaulâ. Sareng almarhum nèka. Èmolèyaghi sarong, èmolèyaghi jas, èmolèyaghi kalambhi. Molaè ghi' kènè' kaulâ atoro' dâ' Kè Masyhud nèka. Molaè ghi' kènè'. Ana' angkat kaulâ nèka. Mangkana onèng sara kaulâ, kerrèngnga bellessa nèka napa. Ala kulli hal, dhâddhi è dhâlem atè nèka jhâ' sampè' èlang rasa nèser dâ' orèng binè', rasa nèser dâ' kana' kènè', jhâ' kamoso orèng binè', jhâ' kamoso na'-ana' nèka. Ghi mon sala, tegas, keras, tapè teppa', teppa' sasaran. Bânnè karna pribadi, oh, polana korang dâjâ, korang sanèka, korang sanèka. Tapè urusan syariat aghâma jhâ' neng-enneng sampèyan. Ta' abhâjâng, ta' apasa. Wal iyadzubillah, ompama ana', ya laèn pon urusanna, urusan ngalakonè dhusa, ya harus bâdâ tegessa, jhâ' neng-enneng, bânnè jhâ' pakadâ' nèser. Oh, ta' abhâjâng, nèser dinah ghi' buru tèdung. Bâjâ ta' nèser berarti sampèyan. Bâjâna sakola, ta' sakola, ano, ghi' buru tèdung nèser. Ta' nèser berarti sampèyan, jâgâi. Bhâjâng rowa, bhâjâng rowa sakola. Sanèka. Tayyib, mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Babu min asma'ihi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا ما للقطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا عنا. ربنا تأتينا رسل المنون واغفر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء. كرام الشرفاء وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولينا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. فحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد، محمد الفاتح. ثم إلى أرواح آبائي وإخواني من الأنبياء المرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها بر وبرها، خصوصا المهاجرون أحمد بن عيسى وابن عبيد الله وسيدنا علي بن علي خالي عكاشة والفقيه المقدم جميع ساداتنا آل باعلوي، خصوصا لأرواح مؤلف هذا الكتاب الإمام البخاري والإمام القسطلاني صاحب هذا المقام الجد عبد الله الوالد أحمد عبد الله، أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويمد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وتغشاهم بالرحمة والمغفرة واسم الجنة، ويختم لنا بالحسنى في خير وعافية إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. بسر الفاتحة. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وارحمنا يا أرحم الراحمين. واغفر لنا يا خير الغافرين. وارزقنا فإنك خير الرازقين. واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين.